Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. E don dey work? Yes, sir. No problem. No, sir. Correct. Yes, sir. I don like una good evening o. I greet everybody. This struggle, we go fight am till the end. I don want make I just tell una one thing. Wetin make me dey talk am? Una just dey look am say this thing na joke. Me, I dey even dey blame my governor Obaseki. You wey get immunity, wetin dey happen? Oshiomhole open mouth talk say you no need to go to school, you no need to get certificate all over the world, even in America, Western world. But as far you are a good governor, you suppose to be recognized. Obaseki, no sleep. Let me tell you one word, Epa. Come. Now, wetin dey pain me for body na the Royal Highness and the Oba, na dem dey pain me for body. Person wey dey work now, the Royal Highness no fit come out now. The whole Royal Highness and the Otairu and Oba go come out, go tell us say everybody come out, say una win now. Owa Dole Doyi, who dey repair Benin, say dem no go fit remove am like that. Oshiomhole no be Benin, Oshiomhole na North. Adam, I dey tell you my mind. If Obaseki, you no leave am alone, you go take your head carry load wey pass you. Because when you dey power, nobody challenge you. Oyegun no disturb you for your good 8 years. You stole the mandate and you get O level certificate. Obaseki wey go IU now, you say you no get certificate, say you wan disqualify am. Because of say this man no share Edo State money, now dey tell Edo light. Oba Ato Okpeye. Oba, if you no act for this sweet thing, I go comot for Edo State, I go become an Igbo man. I go sell my property, I go go stay for Igbo land. I go become brifer. Because wetin make me dey talk am, is good you go come out now and tell them say they should leave Obaseki alone. The structures wey dem dey do for your state, say you like am. All the ONGs, una go come out say wetin Obaseki dey do, una like am. No be say only one dwarf wey no even know anything, when he cannot even address Congress, when dey talk like parrot, go come dey dictate for us say how Edo State wan be. And I still blame the whole governor, the whole governor of the state. So that means governor no get immunity again. A sitting governor, then una disqualify am. No be aspirant wey just dey come o. This is the same man wey tell us say he want make dem read him heart between God, that God wey he dey serve. That means you dey serve gods, you no dey serve God. Adam Ali Oshiomhole, Edo State is not for tout. If una like, make una listen. If una like, make una no listen. If dem no leave Obaseki alone, anywhere Obaseki go, we go. Even though na the lowest party, if na APGA go, if na AAC o, if na PDP o, anywhere e go, na we dey go. If dem no allow Obaseki rule this state for 8 years, after that one dem go give Ishan. Dem wan come carry Benin man come again, make e come 8 years. Ishan man, Ishan woman, Ishan brother, when he join this Adam Aliyu short mouth devil, take plan bad against Ishan, na your head na you go take carry am. If I die for this struggle, then when Edo will be alright, my name will not die. I want Edo State to be alright. Any person wey dey do good, we no go dey intimidate am like that. That is how una fit take destroy Ali character. Una kill Ali. That is why una fit take destroy Ogbemudia. When our governor from Iruekpen come, Senator Osariemen Osunbor, that is why Ishan man betray dem, come carry Oshiomhole come. When Oshiomhole come, Oshiomhole still betray the man, which is Chief Tony Anenih. Now still dey shout for. Which day Ishan wan become number one? Wetin Ishan do? Dem bring speaker for Edo State, for Ishan, Oshiomhole no let am rest. No be that one be the problem wey dem dey beat am for? Na dem dey beat Obaseki for. If na infrastructure work, Obaseki no do am. Wey if na health, Obaseki no try. COVID-19 now, the whole world dey respect Obaseki. Wetin this man do? I want to let una know. If una like, make una hear. If una like, make una no hear. Oshiomhole must leave Obaseki. Let Obaseki finish his tenure so that e go reach my turn. I want Ishan to dey buga for that place again. After This 4 years when Obaseki wan go, Ishama go still dey there. E go enter my place. That is, I wan sing record for una. Enobi omori kpayudu ekperolele. Nobi omori kpayudu ekperolele. Nobi omori kpayudu ekperolele. Nobi omori kpayudu ekperolele. Nobi omori kpayudu Oshiomhole, Oshiomhole, I don't know the to qualify you. Obaseki dey outside. So Oshiomhole should go and hide. I rest my case for today. I dey tell una, we must fight this stronghold. We no go give this state to tout again. Agberoism is not going to be taking place in my community, in my state. Awanoba Wanegedo. That is a forbidden thing for Agbero to be ruling us. It's a forbidden thing for the man when Oshiomhole take him mouth tell us say he no graduate, say he pour acid for person body. That man, the way he tell am, that man, we no go gree. We no go gree for this state. Obaseki, na him we send, na him God send. Obaseki dey. Oh boy, if you wan comot for, hey, I no even wan make you dey APC again. Go to any party, go to PDP right now. We all will move with you from A to Z. God Almighty, ẹ̀yin mẹ́jọ, ẹ̀yin ẹ̀jẹ̀ bòbí ẹ̀jẹ̀ wàṣẹ, ẹ̀yin wọ́n bá, ẹ̀yin wọ́n gè, ẹ̀yin wọ́n tairu, they will follow you, Obaseki. I rest my case. I dey tell una true. But una no allow, or your stranger no fit come dey carry this dance for us o. We no fit allow Oshiomhole wey be say no even do anything to come dey control Edo State. Edo State is not for tout. Edo State is not for garage boy. I have rest my case. Thank you, brother. One.